Kedam tang chiti ni pai por ni ani gang sam por pai plia por rong thang Karbi Students Association asai hemalong kadhaskom Karbi dorbar KSA DSU Karbi Resort dorbar Karbi Sorlo asong amai lalung dorbar lapen KUYA asong pen phirangkya mai ingnisi Karbi anglong lapen dimahasau along rialo regional party lapen national party lapen hamphang asong kedo an atum tami more power hanglong lelo lapen chiti ni phai troxiar ni lake more power ke kham khear ni pusi hokpon det pusi pangdak pon kedam tang pharokresir kebra trokep aningkan pen Karbiang long lapen dimahasau arat det kichari aronalong ke tok ang article 244A ke palong ji aphan jesong pangching ponlo la sopen penangan arat pang ria song lapen hamphang asong lapen risim ke ot asong atum tami hemprek aparman jesong lo apong jesong de dapita central sarkar lapen state sarkar pen lamdon chetoklongle ajok rad akar I hemprek bangke chun chedet lo lasi article 244A ke pachun vegji aphan ke longri hini anglong ke do arat charia song lapen hamphang asong tami kewang jilangar ni ke more power aphan lamdon chetoklongle nilo lasi non nang ke leji chitini phai troxiar ni pen ke more power ke khamkhe arni pusi hokpon det lupusi kadhaskom amai phu ajitimung pen ningjepon power e kunu poite dengune autonomous sedang si pinang po pune to da protest lo akola pena parata nele to piloma 16 July 1992 ta 60 hour Karbiang bon lo akola pen 36 hour Karbiang bon lo 8 August 1993 laposi more power abatai getting penajo non autonomous set yang apyong son lo mane autonomous ke dalar more power se some government state go central government ke ajur pirong lo laposi pini nele tum lada chiparai lo pinya meeting do de chiparai lo je chiparai ke no DSU tumadolo vice president general secretary daga chiparai point lo je ina di 7 September 2025 ani ke more power to council rejected day pusi hokon 7 September ke more power to the council rejected day labang piloma lasa more power tenglong le mane enlong lo parni sitalon polo akola soni pen autonomous terlong le tike more power e council sor tenglong lo bangpa political party bangpa organization bangpa ka jung ho tenglong le jongsi alang tong ni to alang pate pek tet pulote kala tuman ke hokji ke anti autonomous state forces pusit hoko akola pe hala to apan politically apan socially alang le to apan excommunicated toripu excommunicated mane alang le tom jong si chitok tet pulote alang le to apan anoha meeting ta hangelo alang le to apan amana ki pipelo akola Karbiang ke against autonomous state ka chujor pala mansin itune hok ponang kok non penaban lapen patoi tepen longri hinia long kichari council atum lapen hamphang asong atum tami more power aphan lamdon chetok det pulote khai abirudhe lapen hemprek aphan ke khamkhe atum lo pusi jongpon det poputa ningje pontu news report Karbiang Live